Happy Diwali guys. Happy Diwali. Happy Diwali. Happy Diwali. Cuma tua lah kabai lah nani mereka kau share kau selalu share nasi kita. Ekdom aku kita orang dekat nak guys. Tua ni dengar na. Tua ni dengar. Nama tua silu nama. Tua silu ni. Berani kau dengar. Le ada tua ni dengar sih. Oh my god, buma kisah dekat nak guys. Mabu mai mana ikut Rhino. Oh my god. Puspa. Puspa nih, Puspa. Apa ini lag kau tarik benar Ini jikal benar ekdom. Mabu nih guys, video kenal lama tahun karena. Wow, guys nih mari saja itu. Aik bro. Nabi bumi sedap lah nak. Tadi bila kau baru? Siapa kan lagi? Nih sabar ya guys. Oh my god, sama terang itu. Lagau. Deh lagau. Ayo, apa soy kibu? Apa jangan le. Hop mana le dulu. Buma sabra beran nih. Kau bersih. Yo. Oh my god. Rhino. Happy Diwali, lagau. Nih. Tangga sinar nazung guys men. Ekdom borea saja ini. Borea saja ini. Wow. Arai si kau mau guys men. Baik kenurna sepeda nazung. Baik sih borea yang dia sih. Ai जोंना kan nunek sepeda जों guys men. Kacau lagi tangan dari sana, ompray fornisnya buma kau nak sih. Serai nak gesek tarik, gesek dia belum. नायलांबाय थादो भिडिअखौ wow माबायदि साजायनाय गाइसमोन Bayau mana masih berdua benar naga pindah kan berarti buma buka asyar naik bayi macam apa kan nama di sana itu ke naik macam naga Moza naik guys mari saja dia. Manis bro. Manis jauh buma kau di sana benar nah. Alar macam dia. Ini ada ekstra macam lagau, baik. Lagau. Lagai sinar ini. Alar buma ke positif nana ni lagai share nana ke. Bro. Lagai sih, sampai guys. Moza ada lagi. Moza saudara ada akhirnya birnanai, aku birnanai moza saud. Lagai share boya gitu. Hai bir. Ayo. Lagau. Bir kenapa? Lagau. Guys, ada nih lagai bausikan. Lagai bausikan nah. Lagai lain sini lagi Puspa Raj Metsuki ganai. Guys. Lagai lain sini guys men. Ekdom doi bayau mana kau nani raja order share nah. Gua tuh dengar. Jemput minta naga dia walaupun bintang ni mana kau sila jenuh hagar. Tapi sih belum mana bundar gua tuh dengar nani. Kau pay aja ni. Berarti ni pilih kau ni share nah. Nah hilang deh guys. Deh, lagau ni sabar deh. Ayo, hop menjepit. Lagai tu. Oke lan mau. Nih bondua.
आरो आखाइ सावनासो गारहगोन खिथु बेरगोन आरो खिथु साबै आखाइ बेरगोन लागाव नायो नै गाइस जोंना आरो सासेया लागायसिगोन आखाइ गायदि सिखांना गारखाना आरो मा होनो इबो थाब बेरो नामा हा थाब बेरा जायो ना दे बेरा दे होद सोलादोलै नै खोनाबा खाम आखाइयानो बेरनो नागिरो नै गैला बेरगोन टाइमिं बोरै अरन जोङाखै पार 5000 लागायसिगोन जोंना आसोला गिख'सा लागाय थाब खामादे खाथि थाखा थाब खामायो माथो खामाखैनो नै आसोला सावनाया लागाव एकदम खाथि लाखा आयौ सिथोबा माबाया बिरसिन रेसिङाव गावस्रानाय लागायबावनोसै गाइस एको लाला गाइस नै माबा खोबना गावसिगोन मा होनो इखो बे हाबाफोराव दै रानग्राया नै खोबनाय जादोंसै गाइस लागाव बिरसिन बिरबाय लागायदो बिरसिन होदो मा जाखो लागाय गाइस नै दहाय दानि बावै सावनायाव बाल्थिङानो माबादोसै सरि बाल्थिंलायनो गोजौ बिरलांनि नाय गाइस गोजौआव थांथिंनो रकेट बायदि बिरलायसिगोन गोजौआव लागाव मा खिथानो बोरो ओइ गाइस नै लागायबावसिन आरोबाव नै याव गोलैबाय नै गाइस लागायसिगोन एबार रिं सिङाव साबधान रिं सायाव सोसिगोन ओंखारलांबाय नामा बाइक खारबाय बाइकसो बोरो आंनि बुंनाया फुजाथारा मारलै गावला है खुजाद्रा बिनि बुमाया बेरांखा माथो दानि बुमाया बेरदियासै ना एबार लागायबावसिन नै खनसेबाव खाथियाव फैथार एकदम केमेरामेन प्रकाश कर' लासि होनानै दोन बै बुंनायानो फुजाथारा मारलै नोंना दे लागायदो सावदो सोसिगोन बे सिङाव नै गाइस लागायसिगोन बिरनानै सिफायनानै गोगोन गैयालै सिफायनो हागोन ना नों इखो बिरसिन गाइस बिरसिन लागाय बायलांजोबसिन इयो लागायनायसै लागायबाय लागाव बिरसिन रिङाव बायलांनाय लागाव वाव लागायलायसिगोन गासैसो जाबाय दे एबार बिरसिन गाइस बोरो मा जाखो नै गोमोरबायसो गोलावथार दंबावो दे गोमोरबाय गोलाव दंबायो दा लागायनोसै लागाव बिरसिन गाइस नै माथो फमब्लासो बमायानो गैला नै बिथा सावसिन जोंनानै लगायबाय लागाव लागायबाय 1 2 लागायसिन नै लागायबाय सावबाय लागायबाय मा जाखो बोरो अरखि दंथ' मानो बेराखै गाइसमोन जाम्बासो खोनादो बिरगोन ओइ मोदाय गेलायला न' नै सासेया बमाखौ बुगासिनो
गिसिब सिबना हो गिसिब खाम गैया बमा एबार खामाखै मोजां साव ये डर क्यों लगता है वहीं से Hey, biaran bu mai dun. बमाया बिरला रा ada Tangan ka martu. बोरो मा जाखो नै गाय ओइ बेरबाय माबाया सिथोबा लागाव लागायलायबाय नै मोनसेबाव लागाव वाव उखुन्दैया नै Bumaya ni. आसाम लायन Kau nama ni? ini kebijakan ini borena itu memang gitu juga Guys, guys pas tangi, pus tangi. Nai menjabai, maba di. pasti jeng langgan Ni. लागाव Lagan nak kami kunci. Hey, maba. lasi Ni. Sokor pada. karsing deh tunggu coba Roy Ini nua. Tangkagan. Ni. Nele. Maru sundi. Bukan sangat tang. Ni lago. Sepuna. Maaf. Are. Mau tablay dulu guys. Ni meza terang kira kuat. Maru sepung dia nunggu. Ni. Thak lagi zaman suran ni. Ini masa gede hamil. Baik, gila lagi ni nani. Dia dia. लागायसिगोन गाइस इसलिए दिमाग चाहिए Maka sekarang kan ada macam itu. Dun kalai Oh my god. Ini nang negeri tanah kan dina. Bekau tanah rumah aja kan. Nih, Ram. Bhai. Nih guys, solusikan ang isi kita tanggal sih mana nih baik demang banyak gini. Aku sampai naur cerna. Ekdom ini dia solusi. Oh my god, biar chicken. Biar kagen nih, pura biar kagen. Kamera mana gitu le, micina. Nih, pempan nang homlay. Nih, pisah nih. लाबो लाबो आं हमनि Nih, kati tang. बोरो नै बेरजासै ओइ अरसि दं माथो Hei bapak, tunggu kami coklat dim. Ayo kandeu nak kalau एला नङा दे बमा जायो बोरबाजिगोन जिबफोरजोबगोन माबा अरसियाथ' दं र' गासिमोन मानो बेराखै दाबो ओइ अरखि दङ नै मानो बेराखैबा Karena mak. ओइ लागायबाय जों बमाखौनो फायदो फायनानै मा जानो नै सैमा लाङो नै नि सासेया नै Mabe masih muda. सैमा लाङो नै बासिदार ना मा खालामो नैबे जागोन नैबे गाइखेरखौनो गाराखै खोमा नै सैमाया इमान फिसा फाग्ला जागोनलै अन्थाव बाथावनो आयु नै गाइस आयु गाइस नै एकदम सैमा नायदो नै जों दा जों बमाखौ गावसिगावना फैबाय जोङो बेनिखायनो ओमफ्राय भिडिअखौ मोजां मोनदोंब्ला Like, comment, share खालामदो अब्ला नेक्स्ट भिडिअ लोगो मोनगोन गाइसमोन थाथ'दो ना मा होनो